Lai thangjakya sal swkango TBSCB ni phatar hasteo exam nani hin thangnai takhuk Debraj Debbarma phatar hasteo exam han thangmani jorao no bo Assam hasteo malkhung bus accident wngwi bo langma choi thangmano khwnao. IPFT party ni cabinet minister borom gwnang Sukla Charan Noatia tai thangwi manjak kha. IPFT party ni ex MLA Prashanto Debbarma tai IPFT party ni Tulashikhar RD block ni BAC chairman Pradip Debbarma tai Youth IPFT ni wngwi General Vice President Robit Debbarma tai Molin Debbarma tai TWF ni Mary Debbarma no khobwi manjakha juda juda adong. Cabinet Minister borom gwnang Sukla Charan Noatia thwi thangnai Diresh Debbarma ni nukhungni bihik tai buma bupha bai thangwi koklam wngwi kha hinwi koktwma.